Sekarang jurus copet Metro Mini yang pernah gue ajarin. Siap, Nek. Di kantong gue ada duit cebanan. Masukin di kantong. Nah, sekarang lu ambil. Oh, beres. Hai, hai, ha, hai, ja, ha. Ah, hebat, hebat, hebat loh. Hai. Eh, Nenek, ini latihan silat tapi tari piring, Nek. Latihan silat, nah lu yang goyang-goyang begini. Nenek juga ikutkan goyang. Kalau kita berdua goyang-goyangan, Nek, tadi pikir sinden pantura, Nek. Ya udah, Nek, kita mulai lagi latihan, Nek. Hai, hai, set, sikat, Nek. Hai, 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 ha, ha. Gimana, Nek? Hebat, hebat, hebat lu. Rika, dengar ya. Sekarang udah waktunya Papi mau bicara sama lo. Hah? Sebagai anak perawan Papi, lu mestinya udah bisa dipanen orang, ngerti nggak? Tapi sampai sekarang boro-boro dipanen. Cowok aja nggak punya. Ya ampun, Papi. Rika tuh udah punya cowok. Hah? Udah ada 3 cowoknya. Tiga-tiganya katanya sih calon anggota DPR. Hah? Yang bener? 3 calon anggota DPR. Mam, Mam, 3 Mam, anggota DPR, Mam. Mam, 3 Mam, 3. Apaan sih, Pap, 3-3an? 3 calon anggota DPR, Mam. Terus kenapa? Makanya Mami punya anak tuh diajak bicara dong. Dari hati ke hati, heart to heart, face to face, you know? Terus? Rupanya anak kita diam-diam punya pacar yang semuanya anggota DPR, Mam. Yang bener, Pap. Macan. Wuh. Mam. Rika, pokoknya dari 3 anggota DPR lu kudu mutusin mana yang lu bakal pilih. Pokoknya harus yang paling cakep, paling ganteng, paling kaya. Aduh, Mami. Sebenarnya juga kagak demen sama 3-tiganya. Mesti demen. Asal lu tahu ya, kawin tuh enak. Lu tanya Mami lu. Aduh, bukan gitu, Papi. Soalnya dari 3 orang yang aku anggota DPR itu, ada tukang abu gosok, tukang asinan, tukang ketoprak. Jadi kagak suka. Masya Allah, kok jadi begini sih kejadiannya? Bener juga, Mam. Nggak ada sejarahnya tukang abu gosok itu jadi anggota DPR. Hah? Makanya ya, lu jadi anak jangan ngeremai di rumah. Kayak anak lain tuh, kelayaban. Mulai sekarang lu ngider. Ngider ke kampung mana aja. Pulang sore boleh. Kalau perlu tawarin di lu. Godain kita dong. Godain kita dong. Lu ablak baju lu. Kagak begitu juga kali, Pap. Murahan bener. Rika, pokoknya lu boleh ngider ya keliling kampung. Tapi lu kudu jadi perempuan yang punya martabat, anggun. Nah, lu tunjukin sebagai anak orang terkaya di kampung ini, anak kebang tajir. Jangan murahan kayak di papi lu suruh tadi. Neng, kalau bisa dandan yang rapi, pakai blau mata. Blau biru dong mata anak lo. Maksud papi, shadow. Heeh. Sekarang jurus copet Metro Mini yang pernah gue ajarin. Siap, Nek. Di kantong gue ada duit cebanan. Masukin di kantong. Nah, sekarang lu ambil. Oh, beres. Hai, hai, ha, hai, ja, ha. Ah. Hebat, hebat, hebat loh. Nah, sekarang gue mau bawa lu ke perguruan Bang Jalak. Gue mau adu lu sama anak buahnya Bang Jalak. Hah? Gak mau, Nek. Belaga gila, Nenek. Masa Olga mau diadu sama anak buahnya Bang Jala? Udah, Nek, nggak mau, Nek. Nenek aja sono berantem sama anak buahnya Bang Jala. Nek, denger baik-baik, Nek. Waktu itu Olga pernah ngintip anak-anak buahnya Bang Jala pada latihan. Anak buahnya Bang Jala sekali nonjok orang, Nek, langsung patah tulang. Pernah Olga juga intip, Nek, anak buahnya Bang Jala, ya kan? Ngangkat-ngangkat buaya sama singa, diputer-puter, Nek, sampai buaya sama singanya pusing. Lu udah bisa nendang mobil 2 biji. Tuh. Ah, gak mau nih ah. Ayo kita ke sana. Kagak mau. Nyali lu jangan kecil begitu dong. Udah jago begini. Enggak, nggak mau. Kalau bilang Olga nggak mau. Nek. Mau lari kemana? Aduh, pusing. Cing Nani, saya ntar balik lagi ya. Nagih uang panci kreditannya yang belum dibayar. Sekarang saya mau ke dokter spesialis dulu, minta obat pusing. Bodoh, sekarang gua mau nguber. Weh, Aduh. Pusing. Ya Allah, udah 3 kali putaran kagak ada cowok juga yang mau sama gue. Sendalnya tipis banget lagi. Emang kalau udah tua, jangan sosokan deh ngudak-ngudak anak muda. Udah nggak ada nenek. Nenek udah hilang. Setelah saling pandang-pandangan, banyak sekali kalimat-kalimat cinta yang ingin kuucapkan. Boro-boro kalimat cinta yang kuucapkan, satu kata pun aku tidak bisa melontarkan kata-kata itu. Bibirku beku, nggak bisa berkata-kata. Apakah ini yang nama jatuh cinta? Mau lari kemana lu? Lari kemana lu? Kemana tuh? Ngapain lu? Ngapain lu? Lu ngapain, Nek? Lu mau ngapain lu? Sekarang udah gua tangkep lu. Nek, Nenek boleh berangkatin Olga ke perguruan silat manapun. Olga sanggup, Nek. Tapi kalau bisa, jangan sampai Olga mati, Nek. Olga punya rencana besar, Nek. Tolong Nenek mengerti. Lu banyak ngomong lu. Kemarin saraf, dulu sawan. Jangan sampai Olga mati, Nek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cing Nani, apa kabar? Ayo, gejogrok situ. Kabarnya gimana? Lama nggak ketemu. Oh, penampilan oke banget. Rambutnya dikasih warna lagi. Om Guru, bukan dikasih warna Om Guru. Emang rambutnya udah ubanan, namanya gue orang udah tua. Oh iya? Ceng, telinga yang kiri masih budek aja nih. Om Guru masih nanya lagi. Emang budek. Conge, kopok tuh kopok. Oh iya? Ya dia budek emang, dia budek ya. Nenek yang budek, orang disalahin. Om Guru, emang kalau belajar silat itu harus pakai komputer ya Om Guru? Zaman kan makin maju. Ini ada permintaan dari Ciki Chen, dari Andelo. Ini pokoknya minta jurus-jurus, jurus bangun mencari tikus. Di sana kan nggak ada. Ini barusan gue ngemail ke Saulin nih. Saulin? Ah, Ah, nggak percaya. Saodah kali. Sauda tuh penjual ketoprak. Banyak bacot, gue sedot mampus lu. Lu jangan banyak bacot. Ntar lu dikepret sama dia. Ini tumbennya nih, ada maksud apa datang ke sini nih? Ah, itu dia. Ini cucu gue, ilmu silatnya nomor 1. Sekarang gue bawa dia ke sini, gue mau adu anak buah lu sama cucu gue. Oh iya? Ya. Memangnya mau adu jangkrik, bawa cucu mau diadu sama anak buah gue. Telepon dulu dong, gue konsultasi sama dukun gue. Nanti hari apa, tanggal berapa, baru kita tentuin. Gitu dong. Astaga, repot banget sih Om Guru. Pakai konsultasi dulu sama dukun. Om Guru ini ngajarin silat tapi ngajarin santet. Jangan asal ngablak ya. Lu gue sedot bun-bunan lu, mampus lu. Oh, bisa. Besok gua kirim 2 ton, ya? Ah, iya. Gimana ekspor melinjonya, Pi? Ini kita mau kirim 2 ton ke sana. Bagus dong. Ah. Ngapa sih lu cengengesan gitu? Iya lu. Papi, ayah ketemu sama cowok, Pi. Ganteng banget, cakep, keren banget orang. Entar dulu. Jangan-jangan nggak bisa.